Agak lah sik atas. 2000, Pak. Di Heru Ramayana yo, banyak jual jajanan. Kue tradisional Palembang, ado gandus, ongol-ongol. Terus ini agar gula merah. Ado sikayu. Sikayu berapo? 2000. 2000. Ado kue lumpang, lumpang pandan. Tuh. Ado bongkol. Pepes apo be, Kak? Oh, pisang, pepes ubi, ado wajik, lemak-lemak. Oh, sikok 2000 ini. Risoles. Nah, sate kerang. Pempek belah nih. Makan pempek belah dulu ah. Nah, sambal tegak. Terus ini apa? Kayu jiwo, martabak. Martabak dadar. Pempek kates. Kalau ini pempek ikan. Pempek ikan berapo?